Yazibulisela emakhaya kwijele losasazo le-MPK TV ndinguJessica Bobo la ngamanqaku atshotshentla kule veki sisuka kuyo. I-Democratic Alliance eMpuma Kapa igxeke indlela izigulana eziphathwa ngayo kwisibhedlele iDora Nginza eGqeberha. Iinkokheli zalo mbutho zivakalise oku ngethuba zidibene ngaphandle kwesisibhedlele. Umbutho i-Democratic Alliance uthi inkathalo kwezempilo elambathayo kwizibhedlele zeliphondo lubangela ukuba abantu bazibone bengenasidima. So, unfortunately, in the Eastern Cape, the state of our hospitals is quite devastating. The terrible staff shortages, unprotected strikes, which impact on the health outcomes of our patients. And I think you've all heard this, the story about Dora Nginza, which is the hospital behind me, where an unprotected strike about 2 weeks ago left mothers and babies and unborn babies completely traumatized, and sadly, some of them even lost their lives. Ngelixa isixeko sibhiyozela iminyaka engamashumi amathathu enkululeko, i-Democratic Alliance ithi inkululeko ayisekho kwizigulana kwisibhedlele iDora Nginza. We are celebrating Freedom Day, but are we really free? Are people enjoying the freedoms that we fought for before 1994 and those that were promised in 1994? And one of the most important things for our community, especially Zwide, Motherwell, everywhere, it's quality healthcare. We've got lots and lots of dedicated nurses and doctors, but who are failed by the provincial government, who don't have any sound political leadership to lead the Department of Health. And one of the most important things is that you have to look at how local government intersect and actually impedes on health. 2 weeks ago or 3 weeks ago, we had Motherwell Healthcare Center closing because of the crime levels in Motherwell. And when that closes, it means patients must now move from Motherwell and come to Dora Nginza, which puts pressure here. We have community members in the community where ambulances are dispatched, but they cannot go into the community because it is unsafe in the communities, and you end up having people dying as a result. So we were here to highlight the plight that our people are facing, and we are saying it's not just the provincial government, it's also the local government, and they often intersect, and where a lot of people don't even get access to quality healthcare. The things that we are pushing hard for is very simple. We are saying you need to strengthen Metropolis. If you strengthen Metropolis, if you use technology to combat crime, because sometimes you don't have enough feet on the ground, and you might also have this feet also vulnerable. Augmenting the feet that are on the ground with technology, having cameras around, just like we have in Kouga, so that you can respond immediately when there's something that happens. Short spotter, because once a gun goes off in the community, you'll be able to dispatch people to where you are supposed to dispatch them. Lo mbutho ukwathi awukwazi ukuthetha ngenkululeko ngelixa uluntu lushiyeke ngaphandle kwenkathalo. Umphathiswa wezempilo uJane Coley uthi iphondo malithathe amanyathelo kulomba. And this is quite frankly unacceptable, particularly in the context of what we celebrate today, Freedom Day. If you do not have the freedom to be able to go to a hospital and give birth to your baby in a healthy, caring environment, and the two of you to leave the hospital safe and healthy together, then we have not accomplished the freedom that we've set out to achieve 32 years ago. And this government must be held to account for that. They are uncaring, and unfortunately, the uncaring nature of this government has now impacted on the very lives of our citizens. Umbutho i-Democratic Alliance uthi ucinga ukuba umbutho ophetheyo kweli phondo makazibeke esweni ingxaki ezikumila ngolu hlobo. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseGqeberha. Unobhala we-EFF jikelele uMarshall Dlamini nobezimase umbhiyozo womhla wenkululeko obubanjelwe kwiholo iFeather Market eGqeberha uthi lo mbutho uza kuqinisekisa ukuba iinkonzo ziyafikelela eluntwini. I-EFF ithi iza kuqula eligangatho uqinisekisa ukuba usodolophu olandelayo uza kuthi axhuzule imikhala kumasipala weNelson Mandela Bay uphuma kulo mbutho khona ukuze iinkonzo zifikelelwe eluntwini ngendlela efanelekileyo. Nelson Mandela is the economical hub of this province. Sayidunule sizange iphinde buye nango-2021 instead yadropa i-ANC. Nangoku, that is why with conviction we are able to say down with Babalo Lobishe, because akazihambe umeya kulo nyaka ezayo sizawufaka umeya we-EFF.
ngathi SG kuyadlala nalapha eSarabhatmani i-ANC was unplugged by the EFF ngo-2021. Lo mbutho we-EFF kwaxeke umbutho we-ANC ngokuba ngunobangela wokuhlupheka nokungaphangeli kwabantu beliphondo leMpuma Kapa. We have to ask questions and say, 32 years later, what is the ANC done for our people in Nelson Mandela? Because we must ask those questions, Goba, it has been clear that the ANC has been in power in the last 32 years. Since the ANC has been in power for the last 32 years, they've got what we call two-thirds majority. Apho babenikezwe khona national government, banikezwe umasipala to come and transform abantu bethu. But what do we have and what do we have to show for under the government of the ANC? Upper Eastern Cape, Boba, who must confront the ANC, Upper Eastern Cape. We must ask these questions, Boba Buyana. You must ask these questions, Kulama Council ANC, that have stolen the future of our children. That endaweni esihlala kuzona xa ngaba apha ufuna ukwazi umuntu ohluphekayo apha e-Eastern Cape, even abantu abasuka kumazwe ngaphesheya xa befika apha eSouth Africa kuthiwa xa ufuna ukubona umuntu omnyama ohluphekayo uvuye kweyiphi indawo kuthiwa hamba uye phaa e-Eastern Cape. Nanjengoko eli loMzantsi Afrika lijonge ukubamba ulonyulo lorhulumente basekhaya, lo mbutho we-EFF uthi uza kusifaka iinzipho zitshone nakumaziko emfundo aphakamileyo ukuze ukwazi ukukhawulelana nemicelimngeni ejongene nabafundi. In all the wards that are existing in our campuses, in all the wards that are dominated by the students, we want to contest those wards ourselves as students, so that singathi abantwana babangabe bayovota for a person that they do not know, ne-politics zakhe zingaresonathiyo ne-politics ze-students. The president ye-student command onguconvener wethu ngokuKhomsasi Hlelonzi has been conscientizing us fighters by saying student wars are community wars. So if we're going to be shy kwinto yokucanvasa abantwana into yoba they must register to vote, so asiwuncedisi nganto umbutho siyi-youth command. Lo mbutho uthi ukubekela phambili izidingo zoluntu yinto ebalulekileyo kuwo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguMasandile Njongi, eGqeberha. Masithi xa okwangoku umbukeli sevenkileni kodwa uzungayi ndawo. Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Iziko labantu abaphila ne-autism i-JR Nkosi Autism Foundation libambe umsitho wokuxhobisa uluntu malunga neendidi ezohlukeneyo zabantu abaphila ne-autism likwafundisa uluntu ngendlela ezizizo zokuphilisana nabo ekuhlaleni. Lo msitho ububanjelwe kwinkonzo yamawisile inondlwana eMdantsane. Ukuqaphela inyanga yabantu abaphila ne-autism nokuvuyisana nomgama abasele bewuhambile kwindlela abathi bazivakalise ngayo, kubekho umboniso wezakhono neziphiwo abanazo kuGompo City, ukusuka kwemizobo eyohlukeneyo, ukucula nokukhalisa izixhobo zomculo. Abanye babantu abaphila ne-autism kulo msitho bathi kubalulekile ukuba uluntu luqonde ukuba iimeko ze-autism zohlukene. I-autism zihlukile, ne? So sometimes uzawufumaniseka uba omnye umntana akakwazi uthetha, omnye umntana une-actions ezithile, kubekho umntu ohlekisayo ozawukubuza into yokubana ngumntana otheni lo uhlekayo ovese ahleke espacini, ngumntana otheni ozawuvese abaleke espacini, which is akumandanga nasebazalini bethu. But if the time goes, when we train them and we address them that we are living with autism, but we are people. Into wami like this normal school. So normal school like bengingumuntu like osana ukuhlala naye hlala eklasini, and then thing then ndaphelele abanye ngiya special school, and then ndathi nalapho ngifika special school like ndingayisabithi ba like le ndawo indawo esupposed belonga kuyo. Abazali baphume ngobuninzi beze kuxhasa abantwana babo baphila nale meko. Umseki wesiseko i-JR Nkosi uYolande Nkosi uthi ezi ndidi zohlukeneyo ze-autism ziba ngumngeni esikolweni. Abantwana bafana ndithi si-spectrum esi, abanye baku-level 1 apho noko bangazunida support bazawukwazi ubona uba bangene kwizikolo zabantu aba-neurotypical, that is mainstream, uyaqonda. But bakhona abaku-level 3 abangazukwazi ubona ungena phaa. So thina sithi xa kurhulumente thina sicela i-inclusion,
but abantwana bethu umntana ku-level 3 akazukwazi uba anantsike nabanye abantwana besekwinantsike eyi-1 because bona kaloku we know uba eklasini abantwana aba-autistic abakula level at least funeka babe bathandathu eklasini. That's what we know thina. Ukanti ugqirha Bongiwe Yose uthi abazali mababanike ingqwalasela abantwana babo kwangethuba. Uthi ngamanye amaxesha ziba khona iimpawu ezibonakala kwangethuba. Qala apha ekuthetheni ufumanisa ubana ngenye ixesha uyakhula umntu kakuhle kwale phaa xeza kuleqa phambi 2 years ufumanisa uba akancokoli. Okwesibini bangabantu abaye basilele apha kule nto kuthiwa yi-toilet training or potty training. Ufumanisa uba umntu ufaka inepi for a longer time. Kufuneka ke ngoku njengabazali once umntu wagqibe 18 months to 2 years esafaka inepi funeka ushwaqele, ngoba kaloku yinto ethi ifuna ingqwalasela, ngoba the more ehleli kulaa nepi kuzawuthatha ixesha elide ukuba ke ngoku ade abe. Ugqirha Yose uthi ezi mpawu zivela ngeendlela ezahlukeneyo. Uthi nangona nje i-autism ingeso sigulo, kubalulekile ukuba abazali batyelele iziko lempilo ukuze abantwana bafumane uxilongo, kwaziwe ukuba loluphi na udidi lwe-autism abanalo. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK TV, kuGompo. Umasipala iNelson Mandela Bay wenze utyelelo kwisikhululo esitsha sombane eBoysons Park esakhiwa kwinyaka-mali ka-2023-2024. Esi sikhululo sombane sijonge ukuzisa uzinzo kunye nesiqabu kunikezelo lombane oluza kunceda abahlali abakwiingingqi ezisingqongileyo. NgokukaMasipala waseNelson Mandela Bay, isikhululo saseBoysons Park sombane sikwinqanaba lokugqibela lokugqitywa. Esi sikhululo sakhiwe ngenjongo yokunqanda ingxaki kacimicimi yombane echaphazela abahlali abaninzi kwesi sixeko. Esi sikhululo sinekhemera kunye nocingo lombane ukunqanda ukonakaliswa. Le substation yenzelwe ukuncedisana nee-areas ezifana neMaxaki, iDwesi, iKhayamnandi, iJoslovo, iWestville, nale area intsha izawukwakhiwa apha le Dwesi enezawuba nezindlu ezingange-200 units engekaqaliswa. So le substation ilapha izawuncedisana nezi areas ke ndithe ndazibala. Ezi areas ngoku bezikade zincediswa yi-red location substation. So izawuthi kugqitywa kwayo le, then ke ngoku ezi areas zitsho zize kule area. So loo nto leyo ke ngoku izawusincedisa kakhulu thina singumasipala kule ngxaki sithwaxwa kakhulu yiyo yekacimicimi apha embaneni. So babahlali bali bezi areas ndithe ndazibalula bazawukwazi ukubhenefitha kule substation ilapha eDwesi. Enye yezinto endingayibalula abazobhenefitha kakhulu kuyo, if uyakhumbula sinengxaki apha eNelson Mandela yokuvandalizwa kwee-substations zethu. Lena ke i-substation izawunqaba into ye-vandalism because iyakhiwe ngendlela ekhuseleke kakhulu. Esi sikhululo silungiselelwe ukuba sibe neetransfoma ezintathu eziza kubonelela nokuhambisa umbane kwiindawo zale ngingqi. Nangona kunjalo, umasipala uthenge ezimbini kulo nyaka-mali umiyo. Ii-transformers sisiwam ebekusaphoze zizongena apha zizawuba yi-3. So far umasipala ukwazile uku-order ezimbini, zizo ke ngoku ezi sizilindile. Ezi transformers ke zi-specialized transformer ezilungiselelwe lena i-transformer, ayizotransforma nje. So yile nto ke ngoku funeke ziqale zayodizayinwa, zizawuthetha ncakasana nale nto yenziwa apha. Abahlali baseJoslovo bathi bayavuya ngophuhliso lwesi sikhululo. Nangona kunjalo, banenkxalabo malunga nokuba bazofudukiswa kusini na ngokuba uninzi luhlala kanye kufutshane nesi sikhululo sombane. Ewe, nethemba linjalo xa segqityiwe noko encedisana. Ke unelayiti esinceda ebusuku kulaa nto kuyalayita abantu, ubone kuyalayita kuyabonakala. Abahlala babe yithafa phaa kunekhamera, yabo. So abantu xa usuka ngaphaya bakwazi ubona kwikhamera. Mna andinangxaki ne-power station. Yeah, irayithi because ke sinengxaki kacimicimi wombane. Qha since uba sizezindlu zikufutshane ne-power station sinalo uloyiko lokokubana ayiwani uba eziba ixesha lahamba ayizusiafektha na indaba yale power station umbane wayo. But asinangxaki ukuba kukho i-power station encedisana nocimicimi wombane. Umasipala wesi sixeko uthi abahlali abahlala kufutshane nesi sikhululo mabangabi naxhala bazofudukiswa. Ukanti
Ixesha elisekiweyo lokugqitywa kwesi sikhululo sixabisa izigidi ngezigidi zeerandi kulindeleke lingagqithi kulo nyaka-mali umiyo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSinayo Njudu, eGqeberha. Luphila phantsi kwemeko emaxongo usapho lwakwaZono oluhlala kwindlu engekho semgangathweni eWells Estate eGqeberha emva kokutsha kwayo ngo-2024. Akukho namnye ufumana isibonelelo kula malungu olusapho angaphaya kweshumi naphila ngokujonga enkalweni mihla le. Imvula, amaqhwa, umoya ziqala ziphelele kusapho lwakwaZono lwamalungu ali-11 nahlala kwindlu engenazifestile namacango nenophahla oluzele imingxuma emikhulu. Le meko yolu sapho noluhlala eWells Estate ngaseMotherwell yaqala ngethuba lendlu isitsha ngenxa yokushiywa kwembawula engacinywanga intombi yeli khaya. Leyo yaba impazamo eyamthathela umama omzalayo nowathi watsha kunye nendoda wayencuma nayo ze yena umama wasweleka emva kweenyanga ezimbini kusukela ngomhla wesehlo. 2024 sitshela neetshomi zam apha endlini ebendipeya i-370 ibenazo phezulu, so salasa uba for into yosela saselela apha endlini. Uselela kwathi apha endlini yathi i-boyfriend itshomi yam, hayi bantu masihambeni senendlovini soseleleni phaya. Oseleleni kwethu phayana ndaba shushu ke mna ndaqomba uba ndihamba nomntana andicingi ndikwazi ubuya ukuza apha endlini, ndalala phaya. Olala kwam phayana ndazokroca ngenye itshomi yethu, phakama Nuzu, phakama phakama. Xa ndisithi ndiphakama ndibaleka apha emnyango, yisa maNuzu kuyatsha kokoni. Xa ndisithi gqi kulaa koni phaya kucinyiwe, yiza yiza yiza, uvelaphi uvelaphi. Xa ndiqala ukuthi yintoni, kutshise bani apha endlini, umama wakho ndothandile basesibhedlele. UNomaxabiso Mbabela ongumzukulwana weli khaya uthi kunzima kakhulu ngaphandle kamakhulu wakhe. Uthi nangona umakhulu wakhe wayengekafikeleli kwiminyaka yesibonelelo sabantu abadala, ukubhubha kwakhe ngo-2024 bebexhomekeke kuye ngokuba ebehamba ecela amalizo, ebamba namatorho ukuze balale betyile, nanjengokungekho mntu wumbi usebenzayo kweli khaya nofumana isibonelelo ngenxa yokungabi nazazisi. Besithembele ngaye, binguyi-breadwinner yethu and akofestire silala kunje, akocango, akofokoli. Namacanci la memitshilo ngala sithembele ngawo ngoku. And if ebekhona yena mhlawumbi kuzawuba ngcono, bezayenza inzame ngangoko uba le ndlu ibe rayithi, but akasekho ngoku. So mawukhala imisebenzi siyafaka ne-CV, siyathini, siyazama ngandlela zonke. uMbabela uthi uceba wabanceda ukungcwaba umakhulu wakhe waza wabathembisa ngokubalungiselela le ndlu, kodwa oko akungenzeki. Saya nakoceba basicela asincede abe esingcwabele yena umama wethu, so sasamaphepha aba makasilungiselele indlu. Oko kwakuthiwe sizawuncedwa ngoko, kuzange side sincedwe. Ilungu lasekuhlaleni uLimise Masimini uthi uneminyaka emi-6 elubona lutsala nzima olu sapho kusaphila umama wekhaya. Uthi ingaske kubekho umsamariya olungileyo onokulinceda ngokuba uloyikisela kwimvula ezimandla neengqele eziqhaqhazelisa amazinyo. Bebengabantu abasokolayo kakhulu kwa umama esekhona, bengabantu abacela eBlue Water bayofuna amatorho khona, bazofunwa ngulo mlungu mhlawumbi avase iwashingi, abaphe ukutya, abaphe neempahla. Imeko imbi kakhulu abaphila kuyo. Uncedo endilucela kakhulu endinga-appreciate nam as umhlali xa benolinikwa nguloo mntu. Okokuqala, indlu abahlala kuyo ayikho kwi-condition erayithi. Laa ndlu as wawuyibonile iyavuza, then there's no windows, akho neyi-one, kuvalwe ngee-boxes. And baphinde babe bengabantu kukho nabagulayo. So xa bezawuhlala endaweni ebanda kanjeya enethayo kube kwimeko engekho rayithi, bengaphilanga, nokutya. Uceba wakwa-Ward 60 uThembinkosi Mafana uthi uyayazi imeko yolu sapho kwaye kudala enkqonkqoza koosomashishini ukuba bancede bafake isandla ukuze olu sapho luncedakale.
Uthi ekugqibeleni olu sapho ngoku luza kuncedakala kungeentsuku zatywala. Fisa ba-aware ngokesi sehlo ukuqala ukwenzeka kwaso. Saya ke siyi-ofisi asondela kwifemeli to an extent uba sayincedisa ifemeli uba mayifihle, yafihla ke ifemeli. Njengoba siyazi ke into yokuba urhulumente akanayo ipolisi yokulungisa izindlu ebezinike abantu, usebhizi usayiqulunqa loo polisi leyo. Kodwa izindlu ezinikezelwa abantu ekuthiwa zii-RDP housing, they are not insured. Iba lixanduva lomntu ngamnye ukuba azi-inshorele yona. Kodwa ke into esiyenzayo esibhizi ngayo ngoku siyi-ofisi into yokubana sicele koosomashishini, kodwa ukhona uMthemhle engazombiza ngagama, into yokuba uzawuthi indlu le ayilungise ibe kwiqondo elirayithi kwakhona. So sibhizi naloo nto, mhlawumbi ke in the next 3 months ungaphinda ubuye, uzawubuya phaa imeko itshintshile ngokwendlu le. Usapho lwakwaZono noluquka ilungu elinonyaka jwi ubudala lusaqhubeka nokuphila phantsi kwale meko imaxongo kunye nokuthwaxwa linxele likakhetsekile lomzuzu lulinde uncedo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eWells Estate, eGqeberha. Masiye evenkileni kwakhona mbukeli uzongayindawo. Manibuyeni kwamkele kwakhona mbukelo sekhaya ngoku kwezemidlalo. Isiseko imfundo Cecil kunye neLady Frere Sport Legends ibambe itumente yebhola ekhatywayo yezikolo yabantwana abaneminyaka engaphantsi kwe-17 ubudala eLady Frere Sports Ground. Le tumente yalonyaka ibiphawula iminyaka 10 iLady Frere Sport Legends yasekwayo. iGet Ahead College yiyo ezintshatsheli ezintsha zale tumente. Izikolo ezingama-42 zomasipala eMalahleni phantsi kwesithili Chrizane zithathe inxaxheba kwitumente yesiseko imfundo Cecil kunye neLady Frere Sport Legends yeentsuku ezine. Kule tumente nephunyelelwe iGet Ahead College emva kokubetha iLucanio High School ngenqaku 1-0, bekukhona abachongi bezakhono bamaqela kwizinga lePSL afana neSundowns, AmaZulu kunye neSikhukhune United ukuzojonga izakhono. Abadlali abathathu beGet Ahead College bathe bachongwa ukwenza iqela labadlali abaza kuthatha inxaxheba kwitumente eza kube idlalelwa eDenmark kule nyanga izayo. Umqeqeshi weli qela uLuyanda Photane uthi iqela lakhe lize kule tumente lizilungiselele. By the time besiprepare uzodlala apha players izicela into ethi le tournament kulo nyaka yayazi la fezekiseka nyani phu. Okokuqala xa udilishana nabantwana xa usiza kwitournament uyabaxelela tournament nguluze or win, ulungisa i-mindset zabo ukwenzela into yobana xa besiya ebaleni baye ebaleni beyodlala ibhola, is either bawinile okanye bawinanga. That's go and play, enjoy i-football. Umqeqeshi weLucanio High School uBonga Gqiya uthi wonelisekile indlela abadlali bakhe abadlale ngayo kule tumente nangona bebethiwe nanjengoko abadlali bakhe ababini bechongelwe ukuya eDenmark. Ndonwabe kakhulu indlela abaperforme ngayo, beyazi ngoba bezofuna ntoni. Ndonwabile, then bebethe i-mistakes anyana, then kasiphinde sibuya sisilungise ezo mistakes. Umseki wombutho iLady Frere Sport Legends uZuko Mlando uthi eyona njongo phambili le tumente kunika abantwana abaphuma ezilalini ithuba lokuba babonwe ngamaqela akwizinga eliphezulu. I feel into yobana ingase ndithathe ezi teams zisuka eGauteng, Cape Town, Durban zize apha eMalahleni, iDurban yethu neGauteng yethu ibe lapha, abantwana bethu bakwazi ubona kwenzela bafake ukutya emakhaya because siyayazi basiphuma kwiindawo ezinjani. So ndandilungisa loo nto leyo ukwenzela into yobana abantwana bakuthi bakwazi ukubana nabo bafumane chances. Usodolophu waseMalahleni uNtombazane Lekoni uyayincoma le tumente ngendima eyidlalayo ekuphuhliseni ulutsha nokukhwebula amakhwenkwe kwizenzo zobundlobongela. Siyancedisana ngokuthi sikwazi ukubanika esi stadium free of charge kuba le nto bazoyenza apha bazophuhlisa abantwana balapha eMalahleni. Futhi ke enye ingxaki esinayo
singulo masipala waseMalahleni yimilo yamakhwenkwe eyenzeka kwizikolo zethu. Kodwa uba uyabona apha kuzo zonke izintsuku besinale tournament khange kubekho milo yamakhwenkwe. Loo nto ke iyasibonisa ke iyasincedisa for ukumanya ii-community zethu. Kule tumente iGet Ahead College iphumelele indebe kunye nekiti ezimbini, ukanti yona iLukhanyo High School iphumelele ikiti enye. Abanye abadlali abathe bagqwesa kule tumente baza kube yinxalenye yeqela eliza kumela izikolo zakulo masipala nelibizwe ngokuba iDream Team. Iindaba zaMpuma Kaba TV, ndinguNdumisi kaMgasa eCacadu. iMotherwell ibethe iCentral ngamanqaku angamashumi 42 kwalishumi 14 kumdlalo wombhoxo weGrand Challenge. Lo mdlalo obudlalelwa kwibala laseNew1 eMotherwell. Omabini la maqela aqale lo mdlalo weGrand Challenge ngokuzimisela. Nangona kunjalo, iMotherwell iye yahlasela kuqala ilala emgceni amatyeli ngamatyeli kwisiqinga sokuqala isithi ayinokubethela kokwayo. Kwisiqinga sesibini, iCentral nayo izibonakalisile kuba iyakwazi ukulala emgceni, kodwa waphela lo mdlalo iMotherwell iphumela ngamanqaku angamashumi 42 kwalishumi 14 eCentral. Ukapteni weMotherwell uthi uyavuya bekwazile ukuzilungisa impazamo abazenzileyo. Game yethu first half sasafuna ukudlala le game yabo, so sibe sisikrephi kancinci, and then the coaches made the changes second half, which was always the plan that we're going to try and keep it tight first half just to suck them their energy, so that's boy then to play harder than they can. Bulela nje just the support from the fans. Bulela in the second and the bomb squad that came in, the guys that came on, they changed the game. They lifted the tempo and they killed the spirit for the other team, which was the plan. So the plan is currently working. We will be switching it around every now and then. Some games we're going to finish them on first half, and some games we're going to finish them on second half. This is what happened today. Yo ndiyabulela kakhulu amadoda adlala ngenhliziyo yawo and ndiyabona ayithanda iMotherwell. So xa silapha sisonke njengoba isitsho nenantsika neslogan sethu sithi ba unity is power. So sibambene, sihleli tight and sonke imajority yethu siyavana apha singabanga. Ifuza sibuya ngikhangelana namhlanje ngoba ubufonela omnye wabo ngifumana hleli nabo. So ndiyabulela nalonto ibonakala nasebaleni. Umqeqeshi weMotherwell uthi le mpumelelo babeka kwindawo enhle kwilog Grand Challenge. Yeah, I know. I think for us, it means momentum. Obviously, we're sitting currently top of the log. For us to get a full house after 3 games, which is 15 points, puts us in a good position for the rest of the season. I mean, the first half, we left a couple points out there, but we knew that they'll be spirited, they'll be motivated, but we just got to be patient to break them down. We knew in the second half we had enough firepower off the bench to be able to take the game away from them, and we did that. Yeah, I know the guys were outstanding when they came off the bench. Obviously a shaky try when they just came on. But other than that, yeah, they were exceptional. Scrums worked. And then, yeah, we just too much power. Too much dominance at the end. And the score shows up. Umqeqeshi weCentral uAnthony Davids uthi ngoku baza kulungisela umdlalo wabo olandelayo. I think on the game was very hard, and yeah, both sides, the guys can play rugby, and just thank you for them who came out here and enjoyed themselves. Yeah. But it's about rugby, not about yourself. Second half, what we tell the boys is just go and play rugby and show them you are better than them, and going on points where they are weak. So our boys did that, and I can just give a pro to my guys who stick to the guns. Next for us is just going back to the draw board and practice field, and start from there and show the other guys what it means, how to play rugby in the Super League. iMotherwell kumdlalo wayo olandelayo iza kudlala neSuburban ngomhla wesi-6 kule nyanga izayo. Kwiindaba zeMPK TV ndinguLinge Gcwabe eMotherwell eGqeberha. Mbukeli bekukangako ebendikuphathele kona kwezi indaba. Kwelam icala ndinguJessica Bhobo negqiza leMPK TV ndibamba ngazo zozibini.